Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ. Teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ June ha pa 10 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Saˍmo liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 7, 1 Saˍmo liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 7. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬ to mvuh leh awˬ hkiˉ awˬ naˍ daꞈ ve htaꞈ nawˬ taˇ nyi. Ngaˬ yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ lehˬ chaw yaˇ hui nyi ve hk'e nyi ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ lehˬ awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hkiˉ awˬ naˍ htaꞈ ceh nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ nyi ma htaꞈ nyi ve yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw maˇ ve sha hpawˇ htaꞈ maˇ leuˆ ve G'uiˬsha. Haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw maˇ k'oˆ, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw maˇ k'oˆ, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ vuiˬ teˇ maˬ piˇ a tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ paˍ teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ la ve teˇ yanˇ, mehˉ keu daꞈ ve awˬ hk'aw lo a ciˉ g'a maˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui kanˉ awˬ vuiˬ tcuh ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ leuˆ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, oˇ hk'e le yoˬ. Mehˉ keu daꞈ leh awˬ shu aꞈ kehˉ mehˇ g'a maˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, uˉ peunˍ ve kanˉ htaꞈ g'a te ve. Shu aꞈ kehˉ mehˇ g'a maˇ ve k'oˆ ve chaw, shu a ciˉ dawˇ cawˇ maˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ maˇ awˬ ve sha hpawˇ cawˬ k'o, te k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ, chaw maˇ awˬ ve sha hpawˇ cawˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ cuˇ leh, yawˇ nyi ma cawˇ ve htaꞈ ceh leuˆ yuˬ leh kanˉ te ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. 1 Saˍmo liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo, Daˍviˆ htaꞈ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ tuˬ awˬ pon, Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo Yeˍsehˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai tcuh ve teˇ yanˇ, Yeˍsehˇ ve yaˇ paˍ uiˍ Eˇliaˍbaˆ htaꞈ tanˬ leh, Eˇliaˍbaˆ lehˬ nyi sha jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Hehˉ tehꞈ Saˍmo-eˍlaˆ dawˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Chaw yaˇ hui nyi ve hk'e taˇ nyi mehˍ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ maˇ leuˆ. Ngaˬ chaw yaˇ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi ve, ngaˬ chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ nyi ve k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, Eˇliaˍbaˆ taˍ leh awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ kuˬ tawˆ piˇ a kaꞈ maˇ heˆ maˇ heˆ k'oˆ leh a coˬ leh k'oˆ na htaˇ, awˬ leh meuˇ yawˬ hawˉ chehˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ oˇ ve haˉ caˇ kuiˬ k'oˆ leh oˇ ve Daˍviˆ, Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh naˍ maˇ pfuhˍ piˇ ve. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw leh, Chaw yaˇ lehˬ awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hkiˉ awˬ naˍ htaꞈ ceh nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ nyi ma htaꞈ nyi ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve dawˇ cawˇ ve htaꞈ G'uiˬsha chaw maˇ leuˆ leh, G'uiˬsha yawˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ leuˆ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ puiˉ teˇ g'aˇ lehˬ, Noˉaꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 6 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, teˇ g'aˇ maˇ heˆ le, a ciˉ ciˉ maˇ heˆ, teˇ hkoˇ maˇ heˆ, hk'a peu-eˬ kaꞈ haiˬ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ haiˬ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve yaꞈ jaˇ-oˬ law tehꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ htaˇ gaˬ hpehꞈ ve. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw chi ma ma hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ htawˇ, shu law maˇ shuˍ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve chaw a shu le k'o, Noˉaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha Noˉaꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Chaw maˇ awˬ ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve k'o, Noˉaꞈ lehˬ g'a leuˆ hkanˍ tuˬ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, Noˉaꞈ k'oˆ ve chaw, shu te ve hk'e maˇ te, shu caˇ ve hk'e maˇ caˇ, shu k'ai ve hk'e maˇ k'ai, shu maˇ heˆ te chehˇ ve awˬ moˍ lonˉ geh yawˇ maˇ chehˇ, yawˇ hk'aw yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ leh, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ceh te chehˇ ve, shu aꞈ maˇ hawˍ ve hk'e le te nyi mawˬ ve naˉ, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ chaw maˇ awˬ ve htaꞈ maˇ nyi leh, teˇ g'aˇ tiˉ k'oˆ htawˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve Noˉaꞈ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha leuˆ ve htaꞈ chaw maˇ ve htaꞈ leuˆ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ ve nyi ma shaꞈ nyi leh hteˇ ve cawˇ ve chaw leuˆ yuˬ ve k'oˆ ve chi Noˉaꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve teˇ kaˬ. Nyiˇ kaˬ teˇ kaˬ k'o, Daˍviˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Daˍviˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Saˍmo-eˍlaˆ G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ piˇ tcuh laˇ ve pa taw, ca pfuhˍ piˇ tuˬ k'ai ve teˇ naˇ, Yeˍsehˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ viˉ paˍ lonˉ Eˇliaˍbaˆ taˍ leh teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ kuˬ tawˆ piˇ a kaꞈ maˇ heˆ maˇ heˆ tiˉ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ, awˬ pa kaꞈ maˇ shawˍ a ve, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ shawˍ a leh, yawˬ ca hawˉ tcuh a ve Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ kuˬ tawˆ leh, Daˍviˆ htaꞈ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, Yeˍsehˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo Daˍviˆ k'oˆ ve chaw chehˇ kuiˬ maˇ g'a ve chaw, shu maˇ yawˆ yan ve, shu shawˍ baˬ ve naˉ, yawˬ ehˉ g'a hawˉ e ve k'oˆ ve chaw shu shawˍ baˬ ve. Chi pa taw yawˇ Sawˉluꞈ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te chehˇ ve awˬ viˉ paˍ hui Eˇliaˍbaˆ hui chehˇ kuiˬ lo k'ai htaˇ, nawˬ aꞈ yawˬ hawˉ tcuh ha meh laˇ, choˬ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma ca g'awˇ lehꞈ la ve le k'oˆ leh deˇ piˇ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ Daˍviˆ htaꞈ k'o maˇ shawˍ caˆ. Awˬ pa kaꞈ Daˍviˆ aꞈ k'o leuˇ ve, Mehˆ keu k'o, Yeˍsehˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo mehˆ keu k'o, Daˍviˆ g'a hk'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha lehˬ Daˍviˆ htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Daˍviˆ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ biˇ ve, nyi ma nehˬ leh taˍ ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve, yehˬ k'a hk'aw yawˇ htaꞈ shu maˇ shawˍ piˇ, maˇ caˆ piˇ, shawˍ baˬ fuiˍ baˬ piˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ te tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Shehˉ kaꞈ teˇ kaˬ yoˬ law k'o, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Eˇliˇshehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Eˇliˇyaꞈ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ Eˇliˇshehˇ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ tcuh ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Eˇliˇshehˇ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve le? Eˇliˇshehˇ htaꞈ a shu dawˇ cawˇ le? Beˍteˍlaˆ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e htaˇ, Eˇliˇshehˇ chi oˉ k'oˍ mvuh maˇ cawˬ na yehˬ nyiˉ-ehˍ ve, yaˇ awˬ yaˇ nehˬ te ve chi oˉ k'oˍ k'o nyiˉ-ehˍ awˬ hoꞈ ha maˇ daꞈ maˇ nyi sha ve pa taw, Eˇliˇshehˇ oˉ k'oˍ nyiˉ, Eˇliˇshehˇ oˉ k'oˍ nyiˉ k'oˆ leh k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve, awˬ hoꞈ ha kaꞈ maˇ daꞈ, shu kaꞈ maˇ shawˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw leh Eˇliˇshehˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh Eˇliˇyaꞈ awˬ tan kanˉ te tcuh ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ nyiˇ pun Eˇliˇshehˇ chi anˇ tuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te g'a ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw chiˇ maˇ maˇ cawˬ ve aˬ maˇ cuˇ cuˇ-e te leh, aˬ htoꞈ ma pa taw Eˇliˇshehˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve le? Eˇliˇyaꞈ aꞈ kehˉ nyiˇ pun ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, Eˇliˇshehˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve pa taw, shu maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ G'uiˬsha dawˇ cawˇ leh leuˆ yuˬ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˉ kaꞈ teˇ kaˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 7 ka nehˉ 1 leh 8 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Yeˍraˍmiˆ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ, G'uiˬsha ve prophet k'oˆ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve lehˬ, shu taˍ uiˍ ve, yawˆ yan ve, kawˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, prophet Yeˍraˍmiˆ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve prophet teˇ hpaˍ maˇ shuˍ. Shu maˇ dawˇ cawˇ ve tawˇ hkawˇ a tiˉ yaw ve, suhˉ jehˬ tuˬ ve tawˇ hkawˇ a tiˉ yaw ve, chi pa taw yawˇ a shu canˇ ve, yawˇ a shu tiˇ pehˍ tuˬ te ve, yawˇ a shu htawnˍ hk'aw hpeh keu piˇ ve, ciˍ yanˍ piˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e yawˇ kaꞈ awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ heuˆ heuˆ-ehˍ te chehˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ciˍ yanˍ tuˬ ve htaꞈ yawˇ a hpeuꞈ maw piˇ pa taw yawˇ dawˇ haˍ jaˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon maˍ k'o kaꞈ hawˍ kaˆ meuˍ-a leh bon maˍ ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hawˍ kaˆ meuˍ-a leh bon maˍ ve awˬ hk'aw hk'aˬ maw maw te taˉ le k'o, 50 k'awꞈ hk'a gaˬ te taˉ ve, 50 k'awꞈ hk'a gaˬ bon maˍ leh yawˇ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te taˉ ve htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve nyi ma pa ve chaw nyiˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve le. Baˍruˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ leh, Eˇbaˆdaˍbeˍ meh ve chaw chi nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ Yeˍraˍmiˆ hkawˇ htaꞈ na taˉ ve, Yeˍraˍmiˆ k'oˆ laˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ, maˇ haꞈ yuˬ g'a. Ca taw Yeˍraˍmiˆ lehˬ dawˇ haˍ jaˇ ve pa taw, Yeˍraˍmiˆ dawˇ haˍ ve liꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve Yeˍraˍmiˆ k'oˆ ve, shu dawˇ cawˇ jaˇ ve, popular hpehꞈ ve chaw maˇ heˆ. Shu maˇ dawˇ cawˇ, shu tiˇ pehˍ tuˬ te ve, shu htawnˍ hk'aw hpeh keu piˇ ve, shu ciˍ yanˍ piˇ ve, fawˉ mehˍ piˇ ve, shu maˇ nyi gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e ve chaw htaꞈ G'uiˬsha lehˬ yawˇ kuˬ yuˬ leh yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o hk'aw leh tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw maˇ awˬ ve shaˉ hpawˇ cawˬ ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve htaꞈ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ tcuh yaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Pawˇluꞈ yawˇ te taˍ ve kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ tuˬ, fawˉ mehˍ tuˬ, htawnˍ hk'aw hpeh keu tuˬ, dawˆ hpehˇ tuˬ leh tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon, bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ geh lo laꞈ maꞈ yuˬ leh, Daˍmaˍsehˆ hpawˇ lo, Suˇriˆ mvuhˇmiˬ Daˍmaˍsehˆ hpawˇ lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ tuˬ yawˇ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to yawˇ htaꞈ maw piˇ leh yawˇ nyi ma pa ve, oˇ kaˬ lo yawˇ nyi ma pa peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yawˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ chiˇ aꞈ leh te laˬ ve awˬ lawn, Tcuh yaˇ liꞈ 26 awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Aˍgiˇpaˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh k'oˆ maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ leuˆ yuˬ tcuh ve hk'e k'o, Pawˇluꞈ htaꞈ lehˬ chu leuˆ yuˬ tuˬ maˇ heˆ. Chi chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve, chi Hkriꞈ yaˇ fawˉ mehˍ ve, chi ve te naˉ jaˇ ve, chi te hehˇ jaˇ ve, chi awˬ liˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ leh mehˆ keu daꞈ k'oˆ leh, Pawˇluꞈ lehˬ teˇ mehˇ g'aꞈ g'a tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ te tcuh taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve Noˉaꞈ maˇ k'oˆ, Daˍviˆ maˇ k'oˆ, Eˇliˇshehˇ maˇ k'oˆ, Yeˍraˍmiˆ maˇ k'oˆ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ maˇ k'oˆ, chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ chaw hk'a peu-eˬ dawˇ cawˇ ve chaw maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ mehˇ keu leh g'aˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh tcuh laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ leuˆ daꞈ ve teˇ hpaˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ nyi leh ngaˬ hui leuˆ ve le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ aꞈ nyi ve laˇ. Awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ ve aꞈ nyi ve laˇ. Nyi ma daꞈ leh co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve aꞈ nyi ve laˇ. Lehˬ awˬ paˉ shawˍ leh eˍ daꞈ ve laˇ. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve lehˬ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ ve aꞈ kaꞈ maˇ leuˆ, awˬ paˉ shawˍ daꞈ ve aꞈ kaꞈ yawˇ maˇ leuˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ biˇ ve aꞈ kaꞈ yawˇ maˇ leuˆ, chaw hk'a peu-eˬ shaˉ hpawˇ cawˇ tuˬ te g'a ve chaw kaꞈ yawˇ maˇ leuˆ. Hk'aˬ hk'e ve chaw aꞈ leuˆ le. Yawˇ ve kanˉ htaꞈ nyi ma yeˬ leh ka tiꞈ yeˬ leh awˬ leh hk'a gaˬ te g'a ve chaw htaꞈ leuˆ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, chaw yaˇ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ kanˉ te g'a taˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ meh chaw yaˇ dawˇ cawˇ ve chaw hpehꞈ chehˇ laˇ. Maˇ heˆ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ laˇ. Chaw yaˇ maˇ dawˇ cawˇ laˇ kaꞈ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ htaꞈ nyi ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma lehˬ maˇ daꞈ kehˬ maˇ hteˇ cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ yaw laˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Chi pa taw, chaw maˇ awˬ ve cawˇ tuˬ htaꞈ nawˬ g'aꞈ te chehˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve nyi ma hpu ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ-oˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ g'a nawˇ la ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha lehˬ chaw maˇ oˇ ve dawˇ cawˇ ve htaꞈ nyi ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ htaꞈ nyi leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ leuˆ yuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw, yehˬ yaˇ k'a yaˇ dawˇ cawˇ laˇ tuˬ ve, teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ dawˇ cawˇ laˇ tuˬ ve, chaw moˍ chaw cuˇ dawˇ cawˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui uˉ hkeuꞈ tcuhˉ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve pa taw, yehˬ hk'aw lo shu shawˍ baˬ fuiˍ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo shu maˇ nyi mawˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, nyi ma maˇ dawˇ i maˇ gaˇ i leh G'uiˬsha nyi mawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo haiˬ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a ca loꞈ chehˇ taˍ ve teˇ kaˬ teˇ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Bon lawˬ kuiˬ maˇ cawˬ, bon yehˬ taˆ kuiˬ maˇ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na leh a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ ve, hk'aˬ te chi te hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ leh, a shu yawˇ ve lawˇ paˇ awˬ hoˉ paw leˬ teˇ hpaˍ nyi ma cawˇ tuˬ htaꞈ te ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ jaw k'ai leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve luˬ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ leh hk'a dehꞈ te hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ve awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh teˇ ceuˬ le htaꞈ te k'ai tcuh laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ uiˍ ve kanˇ paˆ uiˍ ve laꞈ sheh chi htawˇ leh venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ lawn, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn, hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ nyi ma shoˍ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceh tiˉ pfuhˇ maˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ chi hk'a peuˬ htaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ a cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a hk'aw awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ hpehˇ daꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ ga laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te ve maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ba tawˆ te tawˆ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ceuˬ hk'a biˇ htaˇ, nawˬ hpaˇ ca peuˬ leh chehˇ tcuhˉ teˇ yanˇ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ leuˉ k'ai chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ a ciˉ hpehꞈ laˇ sheˍ. Nawˬ hui jaˇ G'uiˬsha, nawˬ bon naˍ laˇ ve, a sho-eˬ htaꞈ tanˬ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ sheh k'ai chehˇ ve, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ cawˬ nawˬ sheh k'ai laˇ sheˍ. A sho-eˬ ve Hkriꞈ yaˇ nawˬ sheh k'ai piˇ leh, nawˬ ha k'awꞈ tuˬ hk'aw k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ nawˬ sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ k'oˍ leh yaꞈ k'aw maˇ shiˍ yaˇ. Bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha, nawˬ bon